L'OTAN a indiqué avoir intercepté ce lundi des bombardiers et des avions de chasse russes qui survolaient la mer Baltique. Des chasseurs français Rafale ont été déployés depuis une base aérienne lituanienne où ils sont stationnés dans le cadre d'une mission de l'OTAN vieille de plus de 2 décennies. Ils se sont joints à des jets suédois, finlandais, polonais, danois et roumains dans le cadre de cette mission. There's a lot of traffic from the Russian, and there are plenty of times in which, on purpose or not, they are not really respecting the ICAO, the International Civil Aviation Organization rules regarding flight plans and behavior. So obviously we are forced to take off and just make sure that they are who they say they are and their intention is peaceful and just transitioning back to their home airfields. Le ministère russe de la Défense a déclaré que le vol des bombardiers était prévu et s'était déroulé pendant plus de 4 heures dans l'espace aérien au-dessus des eaux neutres de la mer Baltique. Le ministre lituanien de la Défense a de son côté déclaré que des jets de l'OTAN avaient été déployés à 4 reprises la semaine passée pour intercepter des avions russes qui violaient les règles de vol, notamment en éteignant leurs transpondeurs et en évoluant sans plan de vol. Des opérations qui sont loin d'être inédites. Avant le début de la guerre en Ukraine, l'Alliance interceptait quelques 300 avions russes chaque année, principalement au-dessus des eaux autour de l'Europe du Nord.